Hello, hello friends. Phat masapen in ka ngailutnau salam kahin bol uve. Tuni phat a isei nom u chu hi ahile, tu dinmun tah a Jiribam gamkai, Jiribam sung boina nasatah kikaptona um tan. Khabar ho chu ivet na ahile namu soh kei diu ahin, kei sanga he jong na um diu ahin. Ipi chu hita jongle thu iga vetna iga khol ahile, ijat miu, inam miu, volunteer ho mi ni ichan tauve ti chu iga heuvin, ipunatpi uvin, hijeh chun a insung mite ho le amaho jouse, insung mite athi teni, insung mite ho Pathen in lhamonna pen tin nampi a dinga ahinkho aphal ahitai ti chu iga vailhah nau hin tin, adehset na tuni phat a isei nom u chu Jiribam lhang hi lhang neocha ahin, Kuki chate mi lhomcha bou kicheng ahin, hijeh chun adehset na mi alhom jeh ahin, tibanga kipang thei ji lou ahin, amaho hi State Force toh kithoa natong ahi jiji u ahin, taona tilou, Pathen tilou a chu jona ding um thei ji pon, hijeh chun ahithei chana taona a tu dinmun tah hi iga del soh kei diuva iga kitem u ahi.